To aphrangsi ke nanglitum aphansi suri suri akardom neli ahin pen nangpachir pon iklo, kardom. Non isi hala Jewis Teron aphan kipuji pu alamthe si neli labangso a video along an kevang. Jewis Teron, nangli hala Facebook page along, nangli Facebook along Kiara a video post po, hala kisi pen sitame lok pu chotdunji lapen ke hala nangli kengpak pen pusitame Kiara aphan sakdunji, lasonsi nang video kabonai nai. Lasi nangli ke Kiara aphan kelangsi let binong ma, mate nangli methang kachepa-viral kangtung aphan chotlo, mate nangli Facebook page along follower kapavang o-oji aphan tong nangli kamatha ma? Labang neliphan nang reply iktha. Lapen ako penang nang an YouTuber la themu chotchot atum pusitame post dunpo. Anke hala pu ke bang ke akeheno si mathadetpo rat atum bang ke. Jongsi mesen pule mathadun ingtung pusitame la YouTuber la themu chotchot atum si post detlo pulote, hala akeheno kamatha atum ta dopikji, lasi halatum bang ke un an share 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 po. Anke mo ke akeheno hala aphan ke patherak binpo. Lasi neli nanglitum aphan nangpachini ponlo. Jongsi nanglitum ke-post lo pulote nanglitum along ke monit aphai ongdunglo pusi ke-share abang dokokpo. Anke mo an ke hala pusitame therak nangkokpo. Lasi hala non ke neli labangso video along kevang ke Jewis Teron aphansi neli ethe thini alam karjulo. Lasi labangso a video jongsi nangli chetheklonglo pulote neliphan nang reply tha. Kopi apot ma nangli hala Kiara aphan aphong aphong video upload piver, nangli langsi let pik ma, mate nangli kopi pik si kamatha damlo laphan? Langsi let nangnelo. Karbi lo lata. Karbi hijan ke chinghonvek nangji, alam ningje chot ke henolo. Nangli ta ningjepo lapen madu atum sitame Karbi hijan chinghon nangji pu alamthe ke ningje. Lasi ningje chot ke chokchelo, alamthe ningje chot ke chokchelo, lasi Karbi lo lata chinghonvek nangpo. Lasi dei, la-an chotlo. Nang reply ikvek tha, nangli kopi kamatha dam ma.